Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ wäär gua̱th diaal kɔn bak yɛn thi̱n kɛ wäär yɛn thi̱n. Ɣän gat duni biɛl jɔt bi la no̱ŋ yɛ thok lär kä Manuɔrä TV, walɛ cäŋ kä 27 kä pay in. Kɛɛl yɛn ruɔ̱n 2026. Ɣän min ba kä yɛ no̱ŋ ni yɛ ba ɣän an dɔ̱ŋ ci ba kä rɛy dhuaaran kä Greater Lɔw kɛɛliw. Rɛy dhuaar cɛ ba kä mal kä bia kä ciarɛ jɛ kɛ ɣöö yɛn ɛn täämɛ cia biɛt kɛ gua̱a̱th mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Kän yɛn ɛ ŋa̱c kɛ yiëëkun cɛ kɛ käp. Ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ ɣöö nɛnɛ ɣän bä bɛ raar ba bä ka̱m yɛ update mi tɔt. Bä loc biɛt kä bä loc rɛy köör kɛ ɣöö ɣän bä ta̱a̱ köör bä. Ɛmɛ la nɛn yɛn ɛ la biɛt ɛmɛ la wa̱a̱ te köör ɛ wi̱ni mi. But mi ca ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ cä mi tɔt nanɛ cä nɛn mi cä nɛn bäth ma bä luny kä yɛ ba yɛ bä ka̱m update dɛ kɛ ɣöö bi lɔcdun bɛ kulɛ kɔc yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam in dɔ̱ŋ bä kɔn ka̱m yɛ rɛy dhuaaran ce̱tkɛ mëë ca nɛn nɛn ko̱r ɛ ko̱r. Cɛ nyieny pan cikɛ ben cikɛ ri̱i̱ŋ kɛ ri̱i̱ŋ mi tɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p mi tɔt mi ci cuŋ kɛ kɛ ciek kɛ ti diaal ɛ yan ɛ nɛn pan. Kä thu lär ti diaal ɛ kɔn ti ruac rɛ jam in ɣöö nɛnɛ. Ka ben kɛ duɔ̱ɔ̱p a yöt cikɛ ben ɛ puc pan kɛ duɔ̱ɔ̱p a yöt, ca rɔ̱diɛn cikɛ cop ni kä rɛy ni thok cieŋ ni kä Pathai. Ni a kɛ gua̱a̱th ɛ thiaŋ kän kɛ nyuur kä Pathai. Ca kä luɔc jɔk ɛn täämɛ cikɛ luɔc ni gua̱th ni kiɛn tëë kɔn tëë nööŋ kɛ kɛ thi̱n tëë ri̱i̱ŋ kɛ thi̱n. Ci gaatkun ti ŋɔw freedom fighter ca kä luɔc jɔk kɛ kɛn ɛn täämɛ. Ɛn ɛmɔ a jɛn update nan te thi̱n ko̱r kɛɛliw rɛy dhuaaran ɛ ko̱r ɛ ko̱r min naŋ dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r mi tɛ̈r kɛ jɛ bia jɛ ŋa̱c ɣöö ɛn ko̱r la buɔ̱ŋ kɛ ji̱ ɛn täämɛ kä cɛ luɔ̱n ɣöö nɛnɛ ma ca ji̱ puɔ̱t. Ba ji̱ buɔ̱ŋ kä cɛ luɔ̱n ɣöö ba ji̱ puɔ̱t ko̱r ɛ ko̱r. Jinub Sudan kɛɛliw min bä ka̱m yɛ yɛn ciɛ mani nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cɛ ɣöö rɛy dhuaarun rɛy lɔɔkä. Rɛy dhuaar lɔɔkä kɛɛliw ci kumɛ Jinub kɛɛliw cɛ ɣöö kä thilɛ mɛ cɛ ba̱ny piny. Lakin ɛn täämɛ mi kuɛ ŋotdɛ thilɛ gua̱a̱m mi cɛ ni käp. Dara ɣöö gaatkun bi Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw cuŋ a kɛɛl kɛ kɛ. Ka thi̱n bum kɛ thilɛ mi ci ni tuɔɔk rɛy dhuaar rɛy lɔɔkä ciɛ dɔ̱ŋ dee nyuan mi dɔ̱ŋ tekɛ kä kɛ ŋa̱r kɔn. Ka thi̱n ŋot kɛ bum kɛ, thilɛ mi cikɛ tiam. Ɛ lɔcdun ci nyuan gaat kɔn ka thi̱n bum kɛ thilɛ mi cikɛ tiam. Gaat Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r ka thi̱n bum kɛ gaatkun ka thi̱n freedom fighter ka thi̱n. Kɛ ɣöö ko̱r mi yɛ cop kɛ muɔɔr kɛnɛ guur ɛŋu mi di̱t nyɔk mi li̱i̱bi. Thilɛ mi di̱t nyɔk mi li̱i̱bi. Gaat kɔn tin kɔn la gaat dhuaaran tin la ŋuɛ̈tni tin kɔn la bo̱r jiöni diaal. Ka thi̱n gaŋ kɛ jɛ dhɔrɔ kɛn kä freedom fighter bä ka thi̱n. Ɛ tɔ̱ rɔ̱ nɛn yɛn kɛ tɔ̱ yuɔ̱ɔ̱k kɛ rɔ̱diɛn tɔ̱ ci nɛmɛ rɔ yuth jɛ bi cuŋ rɛy tɛkɛ wee a tiam ca na bi waŋ kä tiam ca cieŋ bi waŋ kä yik cum kä Pathai. Tɔ̱ rɔ̱ la cuŋ kɛ la wee a yi̱n ko̱r mi yɛ ko̱r dam thil yɛ dan kɛn. Ni la tɛɛrɛ ko̱r kä Sudan jɛn ca yiëë kɛn lakin kä cɛ bap kɛ. Thilɛ mi ba luäŋ thi̱n ɛ kɛn ɛn täämɛ, ta̱a̱ ci bakɛ jɛ ci niɛn kɛ jɛ thia̱a̱ŋ kɛ jɛn ci bakɛ jɛ mɔ. Liɛm ni rɔ̱dan tɛkɛ mi bä bi nyɔk lät yɛn ɛ walɛ kɛ kɔr tha̱a̱ŋ ti bi wee ben kɛ buɔy ca̱ŋ tɔ. Bä yɛ bi nyɔk kä mi naan ci rɔɔdɛ lɛl kä kɛ ko̱n täämɛ ca kɛ ku ruɔl kui̱ kɛl, ca kɛ ku ruɔl kɛl ɛn täämɛ ca rɔ ku luɔ̱ŋ kui̱ kɛl kä kɛ. Ɛn ta̱a̱ bi tekɛ jɛ ɛn täämɛ mɔ, kɛ ɛn tha̱a̱ŋ ti̱ti̱ ti bi wee ben ti. Ɛ wänɛ kä tha̱a̱ŋ thiaŋ yɔ guɛy jɛ bi gaat bo̱r cäär. Kɛnɛ freedom fighter ba yɛ ka̱m update mi gɔaa kɛn. Kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ wee kɛ jɛ ɛn ko̱r rɛy dhuaar rɛy lɔɔkä. Ɛn nan cɛ Kiir cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ manikiɛn kɛnɛ guanikiɛn bɛ kɛ wänä kä ba dho̱rkiɛn ba kɛ cuath. Canɛ jɛ nɛn kä canɛ jɛ liŋ mi dan kä Wuluny. Nɛmɛ ɛ riet mi dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ. Riet in dɔ̱diɛn ɛn nan dɔ̱ŋ bä nyɔk mi lar ɛ yɛ nyɔk. Kɛn, riet wul wä nyɛ dan cuɔn but jɔɔdɛ. Mëë nɛn kɔn ɛ pan ba yɛ bɛ gaa wur mi la cuali Wɛk Ateny Ateny. Ɛmɛ bɛy bɛ ka pan ma kumɛ la jiö ji̱ ŋä min ci wä lat jiäk ɛ kiɛ gɔaa dee kumɛ derɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn derɛ wä jiök a yɛ riet ca lat ɔ nhɔk nɛ yɛ thilɛ jɛ. Ɛ ka yɛ mëëdan ɛ bɛ bi lat ɛ Wɛk Ateny mi ca mat kä ni ɛ Wuluny mɔm nɛn yɛn thilɛ mi ca lil jɛ. Ŋäc Wuluny mi nan ɛ lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Duundiɛn ca lat ɛ put ɛ puc jɛ Wuluny kä ca apply ɛ kɛn already. Ca lat ɛ kɛn ca nɛn nɛn ni ca cieŋ cuath kä tiam kä ya män näk thi̱n ɛ kɛn kɛn ɛ gaat. Ɛŋu mi ŋot mi ka̱n lat ɛ kɛn. Kä riet ɛ dan ɛ lar kɛ Ŋɛm Ŋɛm Nyam a Lual ɛn ɣöö nɛnɛ bi nɛy ɛ kɔŋ nɛn ɛ ɣöö ba gat kɛn ciɛk ɛ ba nä cɛ wä gua̱a̱dɛ ca nɛn ɛ kɛn ɛ kui̱ ca gat kɛn ciɛk ca nä. Ɛn täämɛ mi ci wee wi̱i̱ rɛy lɔkä ɛn täämɛ thilɛ ram ruac kɛ ŋa̱w. Lar kɛn ɛ ɣöö mun ɛmɛ ba lɔ pi̱th la agriculture kɛn ja̱a̱ŋ wanɛ wä juɔc rɛydɛ. Kä lar kɛn ɛ bä ɣöö nɛnɛ ca bi duany ɛ kɛn ba nyuat kɛn ni ɛn gua̱a̱th tɔn bä bikɛ lo̱c ni jɔk. Kä ca dhɔl cakɛ lip ɛ kɛn bä min ku la riɛk. Kɛ kɔn kɛn tekɛ kɛ riɛk mi di̱i̱t. I̱ ca wee wuɔk ɛ thi̱n ni ɛn puɔ̱ny dhɔl i̱ tin ku la freedom fighter ɛ thilɛ kɛ thɔr biɛli. Ba rɔ bar kɛɛl kɛ thɔr biɛlikiɛn. Ɛm ciek kɛn ɛmɔ mi can wee guic kɔn ɛ gaari cɛ bɛc ɛ mäth gaari. Kuɛ jɛ gar bɛ jɛ läŋ bɛ jɛ mäth kɛ kɛ. Ɛn ɛmɔ, ɛ mi kɛl mi dɔ̱ŋ bia ŋa̱c kä kɛ mi naan tɛɛr kɛn ɛ mi dɔ̱ŋ mi lɛl kɛ kɛn. Lät kɛn i̱ nyuɔ̱th kɛn a ta̱a̱ mi jiääk mi ciɛ ta̱a̱ na nɔŋ dee tɛɛr ko̱r ɛ kɛn. Ba ŋuac wanɔ kɛn kɛ thɔr biɛl kiɛn da̱rɛ ba cieŋ ba wä lɛl ya cieŋ wä jiɛ thiäk kä ŋuan ko cieŋ tin kɔn a la Lɔw kɛnɛ Duk Wuror kɛnɛ Duk kɛ kɛl. Ca rɔ̱diɛn mat kɛɛl. Ca rɔ̱diɛn mat kɛɛl. Ca rɔ̱diɛn mat kɛɛl. Mi cieŋ mɛ wä rɛy inɛ bi cieŋ lɛ bɛ raar nɛnɛ. Yɔ mi ci yuc kuɔth inɛ bä ba wä cua ba wä inɛ cop rɛy lɔkä. Ma ciɛ rɛy lɔkä kärɛ nɔmɔ rɛy lɔkä puc. Lakin ciɛ gua̱a̱ na la a thok cieŋ nɔmɔ la ka cup thinä kä jɛ na la wa waŋ kɛn. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö information dun nan kamɛ yɛ kä update dun kɛ run waŋ ɛmɛ. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi liɛpɛ gaatkun ka thi̱n bum kɛ SPLM-IO freedom fighter, Nyabor Jio, ja gaŋ jɛnɛ. Ri Nyabor Jio mi te yi tiaar, ja gaŋ jɛnɛ. Min lätdɛ rɛydɛ ɛn Bor Cäär a yi tiaar. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn. Cuɔr rɔ, cuɔr dual, gaatkun cikɛ dual. Lakin mi nan dɔ̱ŋ bä kul mɛ bä laar ɛn dɔ̱diɛn bä nyɔk käm yɛ, yɛn gaat Pul Wä Diɛw, yöt ca ba̱ny piny ɛ kɛn cikɛ jiɛɛn thi̱n kɛn ci ben ti, cikɛ ben rɛy lɔkä. Cikɛ ben gua̱n an kä front line gua̱ tiar kɛ ko̱r thi̱n kɛ Lɔw. Cɛ duɔth baŋ kuɛ̈r rɔ nyɔk wä jɔk wä ni mi bia lɔ jiɛn rup ci thar lɔ ɣööŋ wä ni mi. Thilɛ mi ti thi̱n. Thilɛ mi ti thi̱n cuɔr dual. Cikɛ ben gua̱a̱th mɛ kä gua̱a̱th mɛ. Guɛy jɛ bɛ jiääk kɛ kɛ. Min dɔ̱diɛn ɛmɛ a kui̱ nyi rual ce̱tkɛ mɛ can liŋ pan. Ɛ jɛn da̱a̱diɛn mɛ an nɛn pan nyi cio̱kiɛn wiɛl nhial. Ɛ jɛn ɛ liŋ ni wä gaar ni duɔ̱c ɛ kɔn duac yiɛɛr. Ko̱r mi gɔaa mi tekɛ liaŋ kä juɔc kɛ kɛ kä ŋuac kɛ jɛ kɛn kä kɛn cɛ kɛ duac yiɛɛr kä thuɔ̱k cɛ kɛ duac yiɛɛr. Nɔmɔ ɛ lär na nɔŋ dee kam yɛn täämɛ kɛ rɛy dhuaar kɛ update na nɔŋ dee kam yɛ kɛ rɛy lɔkä. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r jathin känɛ rɛy lɔkä känɛ cop. Ŋuɔ̱t ɛn thok cieŋni ɛn thɔŋ mi tɛɛrɛ wala rɛw ri̱i̱ŋ kɛ thur biliɛn. Ba cieŋ ni kɔn a ba̱ny piny ba kɛ ben lɛl ɛ kɛn thil mi lɛl ɛ nɔmɔ. Gaat kɔn ŋuɔ̱t kɛ mi bum kɛ freedom fighter an kula SPLM-IO. Ba kula rom kɛ kɛn wal inshallah. Guɛy jɛ. Bi bɛ te cat ca̱a̱ni walɛ. Bɛ te kɛ cat ca̱a̱ni gua̱a̱ bi ben ni walɛ mɔ bɛ te cat ca̱a̱ni. Nɔmɔ ɛ lɔrɛ nhiam na nɔŋ dee kam yɛ lɔrɛ rɛwdɛ. Bɛ wä kä yɛn nɛy tin diaal kɔn la ji̱ SPLM-IO amäni yɛn nɛy tin kɔn la Greater Lɔw kɛ li̱w kiɛ Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö nɛy tin kɔn la kumɛ Kiɛɛr ca mäc ca kɛ naŋ pan ɛ kɛn ca kɛ naŋ kä Bɛy Boor. Ca mäc naŋ pan ɛ kɛn ca kɛ nöŋ jäpä ni kɛn kä Bɛy Boor. Yɛn nɛy tin kɔn la ji̱ Akobo County. Liɛŋɛ jɛ agɔaa kä a wä ji̱thdun kä guɛy la ri security dun agɔaa. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ jäpä ni ma mi ca kɛ mäc mäc la wäkɛ. Cäŋ ca bi ŋuɔ̱ɔ̱c yɛ nhiam köör ba yɛ disturb gua̱thni ti kɔ̱kiɛn ɛ kɛn kä ɣöö nɛnɛ dee gaat kɛnɛ ɣɔ̱k kɛ ŋuni dee ka wa go̱r ɛ kɛn. Can ba kul naŋ bi ko̱r mi tekɛ gaar kɔn yi derɛ kulɛ dak. Ɛn nɔmɔ ɛ capdiɛn nan ca lɛ jiɛk kɛn ɛ täämɛ ca mäc ca kɛ naŋ ɛ kɛn pan, ca kɛ naŋ kä Bɛy Boor kɛ ɣöö ba kɔ kä bɛ jäpä ni ɛ kɛn kä Bɛy Boor. Nɔmɔ lär mi ci ben ɛ täämɛ kä yɛ jiɛn ni ɛn gua̱a̱th nan la gua̱a̱th läri, la liɛk kɛ jɛ thi̱n la wa yɛ guic ci waŋ kɛl ɛ wä go̱r. Ca wä jiɛk ɣöö nɛnɛ kɛ mäc ca kɛ naŋ pan kä Bɛy Boor. Thiec ɛ gaat kɔn la gaatkun kɔn la lät kä Bɛy Boor yɛn Nuäär diaal. Kɛnɛ mäthnikun tin kɔn la lät wi̱ni. Ba yɛ lar mi nan la rɔɔdɛ ɛn täämɛ kä Bɛy Boor ɛ ɣöö Pi Boor, mi la rɔɔdɛ thi̱n ɛ lɛ ŋu. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bia nyuur thi̱n kä bia lät thi̱n bumɔ walɛ ni kä commissioner Akobo, ɛ wäni kä commissioner Nyirɔl, ɛ wäni kä commissioner Wurɔɔr. Latdɛ thi̱n ɛ bum kɛ ɣöö bia nɛy tin kɔn thiee kɛ yɛ diaal ji̱ Gumrɔ, kɛ ji̱ Lil Kuaŋɔlɛ, kɛ ji̱ Kɔth Ca̱a̱r, kɛ Nyargeny, kɛ nɛy diaal tɔ̱ bia kɛ dhil thiec kɛ mi nan la rɔɔdɛ amäni ɛ Pɛy Boor, ɛn kula headquarter wala ɛ kädiɛn, bia thiec thi̱n bä kä ɣöö nɛmɛ ca latdɛ jɛn nan la gua̱a̱dɛ. So bi mi nan lät yɛn ɛ bɛ kulɛ jɔɔc kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bɛ ɣöö Nyabor Jiöni kän kɛ wä. Wäni ti gar ti kɔn la gar thɔ cieŋ wi̱ni mi kɛn ti diaal ti ka gäŋ ɣɔw kɛn ɛ gar. Ŋuɔ̱t ɛn wä ben bä bay bɛ jiɛ ni ɣöö go̱rɛ luɔtdɛ gɔaa ba lar yɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn jäpä ni. Kän ɛmɛ tuɔɔk kä kɛ ɣöö nɔmɔ dee nyɔk kɛ lätni kɛn guɛy jɛ. Bɛ la cäŋ nhiam ɛn ɛmɛ kä guɛy cɛ bä tuɔɔk bä kä kɛ bä. Nɛmɛ dee yɛ kam yɛ kä ɣöö yɛn Nuäär diaal bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɔmɔ ca jɛ lat ɛ kɛn. Kä nɛy tin kɔn ɛ lat kɛ ca̱a̱p ti ciek kɛ ti̱ti̱ kɛ gaat kɔn tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan. Mi nɛn yɛn ɛ ciek kɛ nɛy tin kɔn la gaat Lɔɔkä pa̱nykiɛn. Kɛnɛ gaat tin kɔn la gaat Eastern Nuer kɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn kua gaat tin kua dhɔran kɛ gaat Pul Wä Diɛw tin la gaat Greater Fangak. Cäŋ mi la kɔn gaat Bentiu wä nyɔk kɛ nyɔn ni wä gaat Bentiu la nööŋ kɛ wä bi ben ko̱r. Lakin strategic tin kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r la jɛy kɛ kä gaat Eastern Nuer kɛnɛ gaat Central Nuer la Lɔw kɛnɛ ji̱ Käny kɛ ji̱ Fangak. Kɛ kɛnɛ ni kɔn jɛy strategic ni wä dee ko̱r dee tɛɛr inɛ kɛ kɛnɛ ni kɔn la jɛy information ni kä kɛ ti la gaat kɔn pa̱ny. So nɛmɛ ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɛn ko̱r ɛmɛ ca rialikä mɛ cuɔr jɛ bä ci yieth yɛn jɛ nɛy ti kɔn yieth kɛ yɛ kɛ pa̱ny gan kɔn ti la gaat kɔn yieth yɛn kɛ politically kɛ yieth yɛn kɛ front line kɛ mac. Ɛn täämɛ ɣöö nɛnɛ dee jäpɛ ni dee kɛ nöŋ mäc ɛ kɛn dee kɛ wä yieth kɛ na kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛndiɛn ma na dee ma strategic mɔ lɛ ni ɛn gaat kɔn. Kä ni ɣöö ko̱r ni ɛn ba tɛɛr bä bia ni ɛn bä ci ɣöö bikɛ ben kä front line jäpɛ ni ba yɛ bä peth ɛ kɛn. No, ɛ ɣöö ba disturbing ba kulɛ lat ɛ kɛn kam ni dumni kɛn gua̱th ti kɔn ɛ te wä gan kɛn gaat tekɛ thi̱n ba na kulɛ disturb bi ko̱r ɛmɛ te thok cieŋ wanɛ mɛ. Kɛ kɛ bɛ kulɛ da̱k lakin Kuoth ɛn a la Kuoth Nuäärä kɛɛliw. In ci Nuäär canɛ kä Eastern Nuäär ɛ wanɛ kä Central wen kä Western Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ gaat kɔn la gaat kɔn tiar kɛ ko̱r ilɔkä kä bɛ lɔc jäp nɔmɔ cɛ bä la rɛydiɛn. Bɛ wä tek ri̱w mi bi yɛ wä ri̱w wi̱ni mi. Nɛmɛ ɛ your information ɛn an dɔ̱ŋ kamɛ yɛ. Yɛn gat Nuäärä mi wiaa wä jek rɛy ko̱r ɛmɔ yɛn gaat kɔn tiar ko̱r. Cuarɛ jɛ päl kä cuny ci nɛy ruacdɛ go̱o̱r. Thilɛ ruac mi lat nɛ yɛ jɛ ruac ɛ dan ɛ cia nɛn pan kä ja̱ŋ dee kɔn la ja̱ŋ duɔ̱k ɣöö nɛnɛ. Ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ gat mi la cuɛl i̱ Mamer ɛn ku la kuäär ɛn la kuäär ɛn an la kuäär Red Belt cɛ lar ɛ ɣöö kɔn bi nɛ rɔ peth kɛ gat kɔn la White Army kɛ kɛn nɛ kɔn tɔ̱rɔ kɔn ci nɛ bi wä ko̱r kum. Bi nɛ nyieny kɛ White Army wä kɛ wä ben la White Army bi nɛ nyieny kɛ White Army kumɛ kɛn ɛ kumɛ dan bikɛ nyieny. So ko̱r ca da̱k ni rɛy ni wi̱ni mi. Min bä lar yɛ ji̱ duɔ̱k diaal ɛ ti kɛn kɔn la White Army ni kiɛn diaal kɛ ɣa̱dun ni kɔn kɔn Nuääri. Ci kɛn nɛy ti la nɛɛkɔn cuarɛ kɛ guic ala ɣöö kɛ nɛɛkɔn. Kɛ ruac ɛ lat kɛ pan kua̱r buɔkni ruac mi jiääk kɛ ɣöö yäŋ ni ɛn gaat Nuääri jäl kɛɛl kɛ pan. Ma nar ma jiäk kɛ kɛ ni ɛn gaat kɔn la gaat Nuääri ti kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ kɛ bä. Ɛ ɣöö li̱eŋdan kɔn Nuääri li̱eŋ kɔn li̱eŋ mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ji̱n di̱t rɔɔd kulɛ bar muundun ku rɔɔd lɛ bar gua̱n tiaar kua ilɛ ɣöö nyɔk kɛ kuethni rɛydɛ. Ɛn gua̱n an ci kulɛ wä thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ ji̱ ram mi jiääk kä ŋotdɛ bi nɛy tin kɔn kualɛ kueth bä kä ba wä ni ti kua strategy ni nakdiɛn ɛ lat bikɛ lat kɛɛl kɛ kɛ ɣöö ciɛ muɔɔr wanä. Ji̱n bi ŋot bi wä ben muun mɔ. Kɔn lɔk diaal kɔn te mi cikɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱n ani kɔn tiar kɛ ko̱r ya dhorkiɛn waŋ ya gaatkiɛn ya pa̱nykiɛn. Ji̱ ram na ci rot bar ja̱a̱n ku lɔ ruac kɛl kɛ ja̱a̱n kɔn banɛ wä wi̱i̱ banɛ kɛ wä nään ɛ tɔ̱ ci ni kɛ go̱o̱r kɛ ni ti jiɛ. Di̱t bi cieŋ wi̱ni. Kuɔ mun ma dee bi thil gua̱a̱th gua̱a̱th di̱t bi cieŋ thi̱n da̱a̱n ni dhɔr kä ruaadu. Tha̱a̱ŋ dhor nɛn kɔŋ tɔ̱ dee kɛ yo̱ thil. Kä täämɛ cɛ wä rɛy lɔk mɔ täämɛ cɛ luaadu kɛnɛ duel wi̱i̱ cɛ bi ŋi̱i̱c. Mi wee wä rɛy lɔk kä wa yɛ pal wä wee cop. Mi kän lɔ wä gaŋ ɛ kɛn ni luaadu bä ciɛ dee bi ŋa̱c ma dee bi cuath ɛ kɛn dee riɛp jɛ ca waŋ ɛ kɛn. So ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ. Ji̱ ram mi ci wä kui̱ mi. Wärɛ bi tɛk kɛ kuän mi go̱o̱r wärɛ go̱o̱rɛ mäth. Kä go̱o̱r kuandun ka cɛ jiääk wä ca bi lar i̱ go̱o̱r kuan kɛ wä thil kuän mi a thi̱n rɛy in dhɔr kiɛɛr. Cɛ thil kuän. Nɔmɔ dee nyɔk mi lar jɛ yɛ ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn buɔ̱mɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ ɛnan. Ɛn bum kɛ ciɛ man kɔn yɛn nɛy ti kɔn cia wä thɔŋ mi luɔ̱nyɛ jɔk wuni. Luɔ̱nyɛ jɔk bia bi li̱w kɛɛl gat muɔr ku mi naan cum bi luɔth. Thilɛ mi bi yɛ luɔth thi̱n yɛn nɛy ti kɔn cɛ nɛn ni ku cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kuɔl Manyaŋ. Ɛ tɛn nɛy ti jiök ɛn nɛnɛ i̱ wuror wa yɛ, wuror wa yɛ, wuror wa yɛ dak a kuɔn cɔl wal kɛnɛ dak kueth kɛnɛ dak wa wuror wa yɛ tɔ. Kuɔn cɔl wal kɛnɛ dak kueth kɛnɛ dak wuror wa yɛ. Wuror dak a wa ji̱ ŋa̱t dak wa dak kueth kɛnɛ kuɔn cɔl wal kɛnɛ dak rɛw. Kɛ gat ko̱r gat luaak i̱ ci rɔɔdɛ bar i̱ jɛ ni ma apɔth. Kɛ cam jiɛc diaal kɔn a rɔ̱diɛn yat kɔn riɛn näk bɛ cikɛ dak kɛn. Thilɛ wuror wa yiëë mi dee Kuɔl wä Kuɔl Manyaŋ a lar ni kä duk. Ni jɛn nɔmɔ cɛ dee buar mi jiäk kä yɛn ni kɔn ya wä duŋdɛ wä kɔn. A jɛn ta̱a̱dɛ nɔ cia nɛn nɔ thilɛ cam jiɛc mi go̱o̱r kɛ rɛy lɔkä. Ca gɛrɛ ru lɔ wä kɔn thilɛ cam jiɛc mi go̱o̱r ni yɛ ram mi jɛn bɛ wä kui̱ kiɛɛr a wee ciek ni kɔn ji̱ wä. Juɔc kɛ ji̱ ni cäŋ däärɛ kɛn. Lakin wuni a raan ŋäc ɛ wä dhɔr nuäär nɛ mɛ jɛ la cieŋ. Kum nɔmɔ bɛ jiɛn thun ba gɛr bɛ rɔ gɛr. Kä bi duɔth ni ɛ nuäär thi̱n. Gua̱thni kɔn diaal riet ɛmɛ wee kɔn diaal cikɛ lɔw kärɔ. Wä kɔn diaal. Nɛmɛ ɛ riet ɛna nɔŋ dee lar yɛ. Ɣöö nɛnɛ riet da̱ŋ rɛw kɛn kɔn ba kam yɛ update kɛ ɣöö bi lɔcdun bɛ bi kɔc kä bɛ bi tɛth. Yɛn ciɛ maarä kɔ ti kɔn ɛ nɔŋ liŋ yɛn jɛ kä media ɣöö ŋum la rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy lɔkä. Kɛ social media diaal cikɛ wɛl lik yuɔth kɛ ni ɣöö ɛ ci rɛy lɔkä. Nyin kumɛ ti kɔn ɛ cikɛ wä rɛy lɔkä ɛ cikɛ wä nikä. Lakin area nan ɛn tet ko̱r rɛydɛ ɛ border lɔkä kɛnɛ duk. Ti kui̱ tha̱a̱ŋdɛ ɛ kui̱ lɔkä tha̱a̱ŋdɛ ɛ kui̱ duɔ̱k. Ɛ jɛn gua̱a̱k kua̱r wil thi̱n nɔmɔ. Jɛn gua̱a̱k kua̱r wil thi̱n nɔmɔ. Jɛn gua̱a̱k kuɛɛr nyɔt thi̱n nɔmɔ. Ka gaar kɔ kuɛɛr nyɔt ɛ wanɔ mɔ. Ɛn bo̱o̱r ca̱r kɛnɛ gaar kiɛɛr kuɛɛr nyɔt ɛ wanɔ. Guɛy jɛ, thilɛ mi ci wä lɔ̱ŋ, thilɛ mi ci wä lɔ̱ŋ, lɔcdun tɛth gaatkun bumkɛ. A i̱ ɣöö bumɛ. Bo̱r cäär bumɛ. A i̱ ɣöö kɛnɛ bo̱r cäär kɛ gööl. Biɛ ŋa̱c ɣöö a i̱ ɣöö freedom fighter movement. Ɛn mi opposition. Nɛmɛ la bo̱r cäär biɛ ŋa̱c ɣöö kɛ nya bo̱r jiöni tin kɔn la White Army tin kɔn a gaŋ kɛ manäkiɛn kɛn gua̱nkiɛn tin na̱kɛ. Bumkɛ wäkɛ kac. Jɛ ruacdiɛn a nɛn yɛn ti kɔn la nɛn yɛn a thuɔ̱r kɛ ti la jäl la buri nɛn ɛ thi ja̱ŋ mi go̱o̱n ɛ rɛy dhuaar mɛ ɣöö bi cuël rɛy dɛn walɛ. Thil ja̱ŋ go̱o̱n ɛ rɛy dɛn ciɛ mɔŋ ti kɔn. Kä ɛ pan ɛmɛ nan ciɛ wuni nɛy wä ɛ pan ɛmɛ nɛn yɛn ɛmɛ lat kɛ kɛn. Tha̱a̱ŋdiɛn ɛ run waŋ mi nan kɛ run waŋ kɛ kɛn ɛ kɔn ruac kɛn ruac nan nɛn yɛn. Kɛn ti kɔn ɛ tuɔɔk kä 2006 ɛ bee, 2006 bä kä 2007 ɛ bee. Kɛ kɛn kɔn tiar kɛ ko̱r ɛnɔ bänä kä 2013 kɛn kɔn tiar kɛ ko̱r ɛnɔ. Lar kɛn ɛ ɣöö gua̱n kɛn ɛ man cä kɛ dee kam ja̱ŋ. Hel ba kɔw ɛ nä, ɛ ci thuɔ̱k ni ca nä, ɛ cɛ kulɛ li̱w thil ram bikɛ gam ba kulɛ lɔc jɛ. So, ɛ riet mi gɔaa lɔ̱ŋ muɔ̱cnɛ gaat kɔn buɔ̱m. Rɛwdɛ bɛ wä kä yɛn Nuɔr community. Jäŋ community jɛ nan nɛn yɛn, yɛn ŋu la yɛn ɛ tɔ̱ yɛ. Jäŋ community jɛ nɛn yɛn ci ɣöth ni thok cieŋ ni wan ɛ ɣöth ni ko̱r wan. Jɛn ci ɣöth ko̱r ni kɛ pua̱ny di̱t ni kiɛn Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ di̱t kɔn cikɛ ben. Cikɛ ben kä Pokta, Pokta ma front line. Kɔn te ŋa̱r in wakɔ juɔc ŋa̱r kumɛ walɛ wa juɔc. Bikɛ wä wur mäni ɛn Kuɔl wi̱n mi kɛ wuɔr mi yɛ wuɔr gat a ga̱a̱c. Yɛn pua̱nykun gatkun dhatu ma buɔ̱m kɛ bia jiɛn. Ma bia jiɛn ni ɛn kuäär dee ni dhatu ma derɛ jiɛn puɔ̱ny ni gua̱a̱th tɛ thi̱n. Puɔ̱ny kuäär dee ni mi la kuäär dee ni derɛ jiɛn ni ɛn gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ. Tɛkɛ Eastern Nuer, tɛkɛ Central Nuer, tɛkɛ Western Nuer, tɛkɛ Equatoria. Derɛ rɔɔdɛ go̱o̱r thiri̱ kɛ bɛ wä ni kä front line gua̱a̱th nan tiarɛ ko̱r thi̱n ɛ dee ni kɛ kɛl kɛnɛ ŋuɛ̈tni. Derɛ kɛ kulɛ wä muc buɔ̱m kuɔ̱ŋ kuäär mi ti nhiam nath. Ɛ lar jɛ wen ɛ nɛ ɣän tɛ̈r nɛ jɛ ko̱r ma la nɛ kua bum nyäŋ ɛ diɔ̱k kärɔɔdiɛn. La yɛn li̱w kɛ duɔ̱ŋ gɔam ni la lɔcdun ɛ tɛth ma nɛɛkun muɔ̱cɛ kɛ buɔ̱m. Ɛŋu cia deydun muɔ̱c kɛ buɔ̱m ɔ? Bi lɔc deynikun bɛ tɛth. Kuäär deyni nä mi ɛ jiɛn nä ca wä nɛn ɛ wi̱ni mi la wä jälɛ kɛ kɛɛdɛ bä la jiöön a ciɛ kɛɛl kɛnɛ Marial Gatluak nan. Ma dey te dey mi däk kɛn i̱ ko̱r tɛɛr cäŋ ni puɔ̱ny jiööni ti kɔn ti kä gɔrɔn tin te area Lɔw nuɔ̱n an kɛn diaal dee ko̱r tɛɛr kɛn. Nɔmɔ ɛ mi dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ, dee gat kɔn dee kɛ wä buɔ̱m. Nɔmɔ ru bi thilɛ mi ba ŋa̱c thi̱n ɛ nɔmɔ. Lɛn information lɛ ɔ nyɔk ɛ naŋ biɛ wä liŋ ɛ wen ŋu mi lɛ rɔɔdɛ wi̱ni mi. So nɔmɔ ɛ jɛn ɛ nan go̱o̱r kɔn ɛ wen ɛnɛ banɛ dhil la lät ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛ nan dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn. Gaat kɔn banɛ kɛ moc buɔ̱m ɛ kɔn. Gaat kɔn banɛ kɛ moc buɔ̱m ɛ kɔn. Lakin mi tɛkɛ mi dhalkɛ, banɛ ŋa̱c wen ɛnɛ tɛkɛ mi dhalkɛ. Mi thilɛ mi dhalkɛ, banɛ jɛ ŋa̱c wen thilɛ mi dhalkɛ. Ciɛ kɛ ɣän ŋa̱c jɛ thilɛ mi dhalkɛ. Lakin wen ɛ wanɛ thi̱n. Kuäär dey ni a jɛy a wɔ̱ŋ wi̱ni. Kuäär dey ni a jɛy la puɔ̱ny kuäär dey ni a jɛy bɛ wɔ̱ŋ wi̱ni. Kuɔ̱ŋ ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r mi luni ɣöö nɛnɛ i̱ dhɔr kɛl kä ruaadɛ. No, ɛ dhɔr kɔn diaal ɛ jɛn kɛn kɔn ca declare. Kɛ kuäär dey ni mi wi̱i̱ wä bi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ ma bi wä jal kɛl kɛ Marial Gatluak, kalas. Nɛy diaal bikɛ wä ko̱r mäni den mäni jiöw mäni ŋa̱ni. Ɛŋa ci wä ben? Tin diaal kɔn ɛn kɔn kulu bikɛ wä. Ɣän ɛmɛ dee kam yɛ in lär a duŋ ti̱i̱t ɛmɛ, jɛn i̱ go̱o̱rɛ wä bä bi nyuɔ̱th yɛ määth, kä bä bi kam yɛ, kä bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dhɔaaran ɛ jɛ nɔmɔ. Bɛy Bo̱o̱r ca mäc ca kɛ naŋ thi̱n mi wä run pan kɛ thiaŋ. Ca kɛ naŋ ɛ kumɛ Kiɛɛr wa käp ɛ jɛ bi ni kɛ ɣöö bikɛ Lɔw ba kɛ ba attack kɛ kɛn. Lakin yɛn gaat kɔn la gaat Lɔɔkä diaal kɔn tekɛ friend kä Murle, ma nɛy ti kɔn lät gua̱thnikiɛn, naŋ ɛ action nɔmɔ ni ɛn täämɛ, bia lar naath ɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ puc jɛ mɛn. Kä bi jäp ni ba lar yɛ kuɛ jäp ni te rɛydiɛn kɛ nɛy ti mäthnikun ɛ puc ti la lar kɛ jɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ jɛ mɛn. Lar jɛ kɛ la̱ŋ, naŋ jɛ kɛ rɔ kɛɛl, kä bia wä la lät ɛn walɛ, ci muaar wun kɛnɛ muɔlä. Bia la lät, kä bia lät kui̱dɛ lɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ ji̱n commissioner Akoba, nɛmɛ a wäk ji̱ lɔ̱ŋ, kɛ ɣöö tämɛ ji̱n kulɛ kɛɛr kɛ jɔk nɔmɔ, jɔk nɔmɔ kɛ liw ji̱n guic ɛmɔ. Kɛ ɣöö commissioner Wuror ɛ busy, tɛ ko̱r, commissioner bita Nyirɔl ja ko̱r, a ji̱ Akoba Western kɔn la nɛɛku ka ko̱r wi̱ni mi. Lakin ram nan guic kɛn tämɛ ɣöö ŋum lɔl ɔ ben jɔk wä ji̱ ram nan te wi̱i̱ kä East. Lɔn ni kä lɔ guiy kä li̱ŋ ni gɔaa, kä kɛn li̱ŋ mi gɔaa, kä ka̱n action gɔaa, yɛn ɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te yɛn kɛɛl ɛmɔnɔ. Kɛ ɣöö bi gaat in kɔn kua ko̱r ɛ tɛɛr, cikɛ bi liɛc jɔw. Cikɛ bi liɛc jɔw. Ani ɣöö yɛn nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ la ji̱ ɣɔw tin kɔn in la wä kui̱ thok cieŋ kui̱ mi, cuɔr lɛ wä kui̱ mi, kuɛ a ri̱t inɛn ɛ bäth, bikɛ bä ben kɛ kui̱ mɛ, bä kä Southern, wä kä Northern Lɔw, bikɛ kä bi thi̱n, kä Northern Lɔw, kä North Akoba. A kä bi thi̱n kä kuakun diaal mäni gaat. Ɛ jɛn gua̱a̱r nan bä bikɛ wä te thi̱n. So nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱r jɛ riet nan dɔ̱ŋ dee lar nɛmɛ, dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ kulɛ yiëë raan, ya, kulɛ yiëë raan tɛkɛ luaŋ kä kɔn diaal. Mi ruac ji̱ bia ŋa̱c ɣöö luaŋdu gua̱a̱r nan ruac ji̱ thi̱n mɛndiɛn. Kä mi ci ruac bia ŋa̱c ɣöö gua̱a̱r nan ci ruac kɛ jɛ luaŋ nan luäŋ piny, ɛ jɛ nɔmɔ. Ɣän i̱ dee riet mi ciek kɛ nɛmɛ dee kam yɛn täämɛ. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ dhɔran nɛy tin kɔn te thi̱n, kɛnɛ gaŋdɛ. Cuɔrɛ diɛɛr ba nyɔn no̱ŋ yɛn ɛ walɛ, kä mi wä gua̱ndan i̱ ci ba dhɛ kä bɛ raar, bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ yi nyɔk ka̱m bia wä liŋ kä jɛ, ɛmɛ nan dɔ̱ŋ ci rɔɔl wä latdɔ. Kä mi wä luny ni ŋän jɔk i̱ yɔ, kɛ nan dɔ̱ŋ ba bi ka̱m yɛ kä ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä, bi na yɛ ba bi nyɔk ka̱m yɛ. Ɛn ɣöö mi naan bia ŋa̱c, cuɔr lɛ diɛɛr, dhɔr ko̱r ɛn walɛ cɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ gua̱a̱k kɛl, cɛ lɛ ŋuɔ̱t kui̱ni diaal kɔn cɛ ben kui̱ mi kɛn kui̱ mi cɛ ŋuɔ̱t gua̱a̱k kɛl. Cɛ rɔɔdɛ ruɔl gua̱a̱k kɛl, ya, lɔcdun tɛth. Cɛ rɔɔdɛ ruɔl gua̱a̱k kɛl ɛn täämɛ guɛy jɛ. Gɔy kɛ kɛn wä ki̱t ca̱ŋ da̱a̱r mɛ wänä kä yɔk kɛ thiaŋ ɔ. Mi wa̱a̱ bɛ raar yɔ. Bia cuŋ a yɛ wä nɛnɛ cɛ wä raar. Bia bi liŋ kä bia liŋ kä gua̱ndan ni cip gɔk kui̱ ruac. Te ti kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bä kam. Mi na nɔŋ di a kam yɛ, tɛ ram kɛl mi ci gɔ̱a̱r mi na la information ni diaal, banɛ kɛ naŋ. Mi ci wee go̱o̱ri information mi gɔaa, la kɔn wä rɛy lɔkä. Bi tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛ rɛydɛ, bi kɛ wä jɔl kɛ ŋäc, bi kulɛ bä raar, bi kulɛ bä riet kɛ ta̱a̱ nan nɔŋ guiy nan nɔŋ dit kul bi luɛk ni na. Thok cieŋ lɔkä mi nan, mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ŋäc rɛy lɔkä kɛɛliw. Thok cieŋ lɔkä kɛɛliw. Cɛ dɔp ni gua̱a̱m mi bäär, cɛ naŋ ni gua̱a̱m mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Area nan nɛn yɛn ni kä West Uror kɛɛliw. Cɛ tuɔɔk ni kä North South Uror. Cɛ wä ben, cɛ wä mäni ni West dɛ, cɛ wä mäni North. Ala wä cɛ wä mäni North West Uror. Ɛ ko̱r nɔmɔ thok cieŋ mɔ kɛɛliw nɔ. Nhiam mɔ kɛɛliw nɛnɛ. Ɛ ko̱r kɛɛliw nɔmɔ. So mi ci wee guiy jɛ ko̱r mɔ, ko̱r mi bum. Ɛ wee ca ji̱ kɛ jiɛn a wee ca rɔ̱diɛn sacrifice ɛ wee nɛnɛ bikɛ dhil li̱w kɛ muɔ̱ɔ̱n yɛn. Mi ka rɔ̱diɛn lar ɛ wee nɛnɛ kɛn bikɛ li̱w. Ci na dee ŋuɔ̱t ruac tämɛ ɛ wee nɛnɛ ko̱r jak gua̱th ni. Dee cop yan gua̱th yan kɔr nɔ rɛy lɔk ni dee rɔ. Ko̱r nhiam cieŋ mɔ kɛɛliw, buɔdɔr kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛliw. Cɛ wä mɔ ni buɔdɔr nɛ kɛ Ayod kɛ Lɔw. So gua̱a̱th mɔ kɛɛliw. Jɛn ku yɛn lɛ nɛn ɛ wee tɛ ko̱r mi ben nɛnɛ kɛ Ayod. Ala wee nɔ mɔ kɛɛliw. Min North West Uror, a wanɛ kä South West dɛ Uror, a wanɛ kä South West Uror, kɛɛliw area mɔ kɛɛliw. Kɛɛliw nɔmɔ, a ko̱r nɔmɔ kɛɛliw kä Lɔw. Wa täämɛ ca kä bä kɛn, ca rial kä kɛn. Ca jak kä bɛ bɛl bɛ mɛn ŋa direction kɛ. Dee la ru Bor Ciar Biba. Lɔw Nuɔr Biba. Ay wä Biba. Nuɔr Biba, Boma kɛɛl Biba. Bi ja go̱o̱ri gɔaa wä nɛnɛ bi information mi nan bi lar. Biɛ go̱o̱r wä biɛ kɔm jɔl kɛ naŋ rɛy lɔkä. Ɛn kä Lɔw wä ŋu mi tɛ̈r, ŋu mi tɛ̈r, go̱o̱r tɛ̈r kɛ jɛ ji̱ kɛ. Kä jɛ cop bi wen in dhɛ kɛn. Biɛ